إن الحمد لله. An realite, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki par wasila so piare Habib, Nour pour Nour, Sayyid al-Alamin, Khatam al-Nabiyyin, Sayyid al-Mursalin, Janab Muhammad Mustafa, sallallahu alayhi wa sallam, ki ankor enn fwa mo pe gagn lokazion pou adres ou laparol kont sa gran pwazon ki pe rod detrir din Islam dan lapersonalite de Kari Mansour. Frer e ser an Islam, ou rapel tre bien, dan plizier mo bann video, mo finn challenge Kari Mansour pou fer serman le zour de Yawmul Jumra akote mimbar ki li pa'nn dir sa bann parol la. Telman dan plizier lokazion mo'nn challenge li, so bann swiver aveg finn trouve ki vreman sa pe vinn anbarasan. Zot pe trouve ki lipokrizi, monafikat, mansonz de Kari Mansour pe expoze o piblik. Alor, normal, ena presion lor Kari Mansour, so bann zelev anvi ki li replike, parski zot pe trouve ki de zour an zour li pe gagn gran laont, li pe gagn dezoner parski li finn trair Ahl Sunnah wal Jamaah. Frer e ser an Islam, komie fwa mo'nn challenge li pou fer serman, li pa pe rod fer, letan ena presion de so bann swiver aveg lor li, alor li koumans tir tou sort kalite lay, li koumans devie latansion dimoun, alor li dir li pre pou li vinn dan enn masjid tou pou li fer serman, selman li met bann sertenn kondision e lor la li koz gro manti. Frer e ser an Islam, Kari Mansour dir ki mo'nn dir ki sa serman la bizin fer enn zour de Yawmul Jumra dan so masjid akote mimbar. Li'nn dimande, li'nn dimann mwa amenn prev depi Koran, Hadith, ki serman la li pou valab, fode li dan masjid, fode li akote mimbar, fode li dan zour Jumra. Sa ki apel enn vre demagog, le pli gran demagog de lepok. Mo challenge Kari Mansour e mo dir li ki mo pe atann so repons, swa lor enn video, swa li avoy mwa enn let, montre mwa kot sa mo finn dir ki si serman la li pa fer le zour de Yawmul Jumra, si serman la li pa fer akote mimbar, alor serman la li pa valab. Kot sa mo finn dir sa? Eski ena kik prev ki mo'nn dir ki si pa fer li le zour de Yawmul Jumra akote mimbar dan masjid, serman la pa pou valab? Amene, Kari Mansour. E mo fini challenge twa, ziska to rant dan to kabar, to pa pou kapav fer. Sa se enn challenge. Mo dir li, si ena inpe lamour prop ki reste dan li, enn lagrin moutard limann, vini, vinn prouve kot mo'nn dir ki si pa fer sa dan masjid, akote mimbar, zour vandredi, serman la pa pou aksepte. Li pa valab. Kot mo'nn dir sa? Anverite, se enn gran demagog, li pe rod servi tou pretex pou pa fer serman. Larealite, frer e ser an Islam, se ki kan mo ti dir ki bizin vini, vinn fer serman le zour de Yawmul Jumra, akote mimbar dan so masjid, Se parski le zour de Yawmoul Jumra, ena pli boukou dimoun. Kan pe fer serman la, le zour de Yawmoul Jumra, akote mimbar, dan enn masjid, li ena plis linpak. Sa ena plis linpak lor dimoun. Me dan okenn ka, mo pa finn dir ki si fer serman la dan enn lot plas, serman la pa pou valab. Alor, Karim Mansour, antan ki demagog, antan ki enn mounafik profesionel, pa enn amater sa, enn mounafik profesionel, enn demagog profesionel, li pe rod devie latansion dimoun, li pe rod tou tipti lay ki ena pou zwe sove avek sa serman la, parski li kone ki li'nn dir sa bann parol la a larivier sitron. Dezieman, li dir ki si li fer serman la, eski mo dispoze pou retir tou bann alegasion kont li? E boufon, move gopia, eski ou panse ki dime si ou'nn fer serman, mo bizin tir tou alegasion kont ou? Ou fer serman, parski seki fer fos serman, Allah so lanet pou desann. Alor, mwa, kifer mo bizin tir alegasion? Li vini, li trap Koran, si li'nn koz manti, oubien li'nn fer serman lor Allah, li'nn koz manti, mwa mo bizin tir alegasion? Mwa, mo'nn dir fer serman, parski seki fer fos serman lor Allah Taala oubien lor Koran Sharif, lanet pou desann, pena okenn dout ladan. Parski pa vinn badine avek serman lor Allah Taala oubien lor Koran Sharif. Alor, Karim Mansour dir, telman pou soulaz leker so bann swiver aveg, ki extrememan fristre kan mo finn challenge li, alor Karim Mansour vini, tou sa zour la, li pe panse, mem kitfwa li pe pas bann nwit blans, tou, dan ki fason pou al kasiet sa verite la, kouma pou koz manti, pou anbet dimoun lor sa bann parol ki li'nn dir mwa larivier sitron. Alor, ena li pa pe kapav mem trouv semin sorti, ena li pe zwe lor mo. Par exanp, Karim Mansour ti dir mwa larivier sitron, dan prezans mo de temwin, ki Sheikh Khalid inn kontradir Abdullah Al-Harari. E aster la, kouma li pou vinn zistifie sa? Li pe pran par Sheikh Khalid, li pe pran par Abdullah Al-Harari. Dan ki fason li pou vinn zistifie sa? Alor la, telman panse, telman so bann mekanis demagog finn vinn aktif, alor li'nn resi trouv enn mansonz ki li'nn azoute ar sa parol la pou rod fer krwar ki li pa an tor. Ki li'nn dir dan so bann video ki li'nn fek fer? Li dir ki letan nou'nn zwenn li larivier sitron, letan nou'nn explik tel zafer lor Sheikh Khalid, li dir si Sheikh Khalid finn dir sa, be dan sa ka la, li'nn kontradir Abdullah Al-Harari. Mansonz. Li pa finn dir si Sheikh Khalid finn dir sa, li. Kan nou'nn explik li direkteman, li'nn dir Sheikh Khalid inn kontradir Abdullah Al-Harari. Alor, li'nn esey azout enn bout ladan, me selman li'nn bizin aksepte apre komie tan. Li'nn bizin aksepte ki li'nn dir sa parol ki Sheikh Khalid inn kontradir Abdullah Al-Harari. Get bien, bann frer. Pa les li pran ou pou boufon. Tou sa tan ki li pe fer so demagozi, li pe panse mem ki bann foste, la li finn oblize aksepte ki li'nn dir sa parol, ki Sheikh Khalid inn kontradir Abdullah Al-Harari. Donk, li'nn bizin admet, selman li pa kapav zis admet sa, lerla dimoun pou dir li, be, si li'nn kontradir Abdullah Al-Harari, be, kifer ou pe pran toulede so par? Sa fode ou vinn pagla, sa. Ou pe pran toulede so par. Alor, la, li dir, swadizan, li'nn dir nou, si Sheikh Khalid inn dir sa, vedir li'nn kontradir Abdullah Al-Harari. Karim Mansour, mo dir twa, to enn sef manter, to enn sef demagog. Konsernan sa parol ki li'nn dir Ahbash, zot demaraz ti bon, apre zot inn devie, sa kanmem toulezour li pe panse mem kouma li pou aranz sa, pena. Li pa pe kapav azout inpe foste pou zistifie li, alor dan sa ka la, tou sinpleman, li dir ou li pa'nn dir sa. Alor, li pe koumans dir bann lezot parol, li vini, ki pe dir? Mo ti vini, mo ti dir li, Kari Sab, mo bien sagrin, mo leker fer mal, kan mo trouv bann la, bann manm komite Masjid Al-Aqsa pe servi ou pou zot prop lintere, li mo leker ti vinn gro, koumadir larm pe sorti. Hak, laverite, zame mo'nn denie sa. Ena kikenn ki kapav dir ki mo'nn dir fos sa? Zame, touletan mo aksepte, vreman mo'nn dir sa. E vreman mo leker ti fer mal. Mo pa ti kone ki Karim Mansour mounafik dan sa nivo la. Mo pa ti kone, parski bann manm komite Masjid Al-Aqsa, enn tan pa'nn donn li laparol ditou. Kan finn demann zot ki rezon sa, zot dir ki li'nn koz kont manze Ourous Sharif, alor zot pa le li dan Al-Aqsa. Zordi, bann mem manm komite pe servi li pou soutir fitna de Sheikh ul-Fitna, Sheikh Khalid. Zot realize? Avan, zot pa ti le li parski li'nn koz kont manze Ourous. Aster la, pou soutir fitna, zot pe servi li. Me mo leker fer mal kan mo'nn trouv sa. E vreman mo leker fer mal, vreman mo leker ti gro kan mo ti dir li sa. Mo pa pe denie sa, mwa. Mo pa manter kouma twa, mwa, Mansour. Mounafik manter kouma twa. Frer e ser an Islam, tou kalite pretex li pe fer pou li sove dan sa serman la. Me li dir koumsa ki repons la, li donn mwa dan liv Izharul Haq ki li ti avoy mwa. Enn liv de 137 paz, ranpli an mansonz avek ipokrizi. Ou krwar mo gagn letan lir tou ladan? Krwar Mansour, krwar mo enn marker plan, mwa? Kifer? Si ti ena bann argiman ki vreman konsern nou problem, mo ti pou gete. Li pe devie latansion dimoun, e mo donn ou enn sel prev, dan mo pe vire koumsa, mo lizie ariv paz 38. Ki ena paz 38? Get bien, frer e ser an Islam. Dir ou, li montre mo liv Jannat, enn plas de boner eternel, ki mo ti tire. Li dir koumsa, dan sa liv Jannat la, mo finn ekrir SAW 20 fwa avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo pa finn ekrir li an arab, li dir ki bann gran oulama dir li haram sa. 20 fwa mo met SAW, mo pa'nn met li arab, alor li dir bann oulama pe dir li haram sa. Le gran jahil pe ekrir SAW 20 fwa dan enn livre, dan fason ki bann oulama pe apel sa haram. Vwala li met sa anba. Alor, li dir sa, me selman, fais ce que je te dis, ne fais pas ce que je fais. Alor, lerla ki mo ti vini, mo ti pran so liv ki li ti tire, bida, mo ti montre dan bann video presedan kouma dan sa liv la, mwa, mo met 20 fwa, li, li met 40 fwa SAW. Fais ce que je te dis, ne fais pas ce que je fais. Vwala kifer liv la, 137 paz, dimoun inn anbete, bon, enn gran debater, get li bien konn refite 137 paz, ler gete li'nn ranpli mansonz, ipokrizi, foste ladan. E li'nn devie latansion dimoun avek bann prev ki pa konsern nou size, kot li pe zwe sove avek lasours di problem. Alor, ki mo pou fer? Mo pou lir enn liv koumsa? Li dir mwa, mo pa'nn met sallallahu alayhi wa sallam an arab, mo met SAW 20 fwa, dan enn fason ki bann oulama dir haram. Limem dan so liv bida, mo ti montre dan bann video presedan, kouma 40 plas li met SAW. Nou ti scan lor Facebook bann paz de sa liv la osi. Me si mwa 20 fwa li haram, me pou twa 40 fwa li doubleman haram. Vwala dan ki fason Karim Mansour, kan inn rod kras dan ler, lakras la inn tom lor li. Alor la, li vini, li dir ki mo bizin, si li fer serman, mo bizin tir mo alegasion, li dispoze pou fer sa dan enn masjid, amenn prev ki serman la bizin fer kote mimbar mem sa, zour vandredi, mo dir ou, okenn plas mo pa'nn dir ki oblize. Li preferab fer li zour vandredi akote mimbar dan enn masjid, parski ena pli boukou dimoun, sa ena pli linpak. Me serman la, mem li fer enn lot plas, li pou touzour valab. Alor mo dir Karim Mansour ki pa fer nanye, bliye vandredi akote mimbar, e le zour de Yawmul Jumra akote mimbar dan ou masjid, kouma mo'nn dir, si ou panse ki tro boukou dimoun pou al dekouver ou munafikat, be pa fer non. Pa de problem sa. Serman la, alor mo dir li, ou abitie fer leson dan mardi avek vandredi, apre ou fer filme, ou met lor YouTube, Facebook, mem zafer. Swazir ou mem, swa mardi, kan ou fer leson apre Isha, oubien vandredi, kan ou fer leson apre Isha, fer li dan ou masjid, fer serman la lor bann mo exak seki mo pou dir. Fer li, met li lor YouTube, met li lor Facebook. E pa fer munafik, pa devie latansion, mo pou dir ou ki bann parol exak seki ou dir. Ay, ou kit ou maladi munafikat enn tipe, ou met li de kote, ou vinn dir mo, sa bann mo ki mo'nn dir la exakteman, ou fer serman ki ou pa finn dir sa. E an atandan, si ou touzour kapon pou fer li, be mwa, de mo kote, mo pe fer enn deziem serman lor Koran Sharif pou protez iman bann dimoun dan lepok de gran fitna. Pa oubliye ki mo ti fer enn premie serman lor Koran Sharif, lor bann parol ki Sheikh Khalid alias Sheikhul Fitna finn dir mwa dan so biro e lezot plas osi. E mo'nn challenge li pou fer parey depi ler li'nn sove, parski li kone li'nn dir sa bann parol la. Zame li'nn kapav relev sa defi la, kan mo'nn lans li plizier fwa, mo krwar plis ki 50 fwa, mo'nn lans li defi deba, kouma enn sef kapon Sheikh Khalid finn sote. Alor, mintnan, mo pe fer enn deziem serman lor Koran Sharif, me avan mo fer li, enn de pwin mo ti bizin klarifie dan lespri bann dimoun. Ena dimoun pe panse Koran pa badinaz, fode pa fer serman lor Koran. Pou enn wi, pou enn non. Ou ena rezon, frer e ser an Islam. Ou'nn trouve lor Facebook, finn pran mo lavi prive, finn met lor Facebook. Finn koz boukou mansonz lor mwa, lor mo lavi prive. Eski enn zour ou'nn trouv mwa trap Koran, defann mwa? Non. Parski sa, li konsern mo lavi prive. Mem enn dimoun koz 1000 mansonz lor mwa, zame mo pou trap Koran, mo pou fer serman. Parski sa bann mansonz la pa pe detrir din. Sa pe afekte zis mo tousel, mo pa kas latet ar sa. Me bann mansonz de Sheikh Khalid e Kari Mansour pe vinn kouma dir enn pwazon pou sa din. Lakoz sa ki mo pe fer serman. Mo redir, si pou enn kiksoz douniayi, mem 1000 mansonz ena kont mwa, mo pa pou fer serman. Parski Koran pa badinaz, nou kone. Me etan done ki zordi zour, ena voler iman plis ki voler dan lakaz dimoun, mo pe fer enn deziem serman pou protez ou iman kont sa bann voler iman. Dezieman, ena dimoun dir ki serman lor Koran Sharif li pa valab. Lor la ou remarke, Kari Mansour, Sheikh Khalid mem inn res trankil, parski zot kone ki serman la valab. Parski parey kouma Allah Taala li eternel, so kalam osi eternel. So kalam pa'nn kree sa. Allah so parol osi eternel. Papie ki'nn kree, son ki'nn kree. Alor, serman lor Koran Sharif, li valab. Nou pa fer li pou enn wi, pou enn non, me telman ena bann manter, bann ki pe deklar zot lotorite dan din, savan dan din, zot pe koz gro mansonz, zot pe fer lipokrizi, alor mo pe fer enn deziem serman pou protez iman bann dimoun dan lepok de gran fitna. Frer e ser an Islam, vwala Koran Sharif. Alor, ou trouve klerman, se Allah so kalam. Alor, frer e ser an Islam, mwa, Muhammad Yasin Burton, mo pe fer serman lor Allah so kalam ki trouv dan mo lame, ki Kari Mansour finn dir sa bann parol la avek mwa Larivier Sitron, dan prezans mo de temwin, e ti ena enn de trwa so bann zelev osi ki ti prezan. Premierman, Kari Mansour ti dir Ahbash zot demaraz ti bon. me apre zot inn devie. Exakteman seki li dir. Ahbash, zot demaraz ti bon, me apre zot inn devie. Kadi Mansour ti dir osi ki mo ti bien kapav pran laparol pou denons Sheikh Khalid, me manm komite Masjid Al-Aqsa pou dir ki lakoz mo pa finn gagn laparol dan Al-Aqsa ki mo pe fer sa. Kan ti dimann Kadi Mansour lor Mouafak, li ti dimann li eski enn desandan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ti dir non. Mo redir, kan finn demann li eski Mouafak enn desandan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kouma bann Ahbash dir, Kadi Mansour ti dir non. Kadi Mansour finn osi dir ki Sheikh Khalid finn kontradir Abdullah Al-Harari. Sa bann parol la, mo redir, Allah so kalam dan mo lame, mo fer serman lor Allah so kalam, mo fer serman lor Koran Sharif, ki Kadi Mansour finn dir sa bann parol la avek mwa a Larivier Sitron, dan prezans mo de temwin. Alor, mo dimann Kadi Mansour. De serman mo finn fini fer lor Koran Sharif. Enn, lor bann parol ki Sheikh Khalid ti dir mwa dan Masjid Al-Aqsa, e deziem, lor bann parol ki oumem Kadi Mansour, ou finn dir mwa a Larivier Sitron. Mo'nn pran lekouraz zis pou protez iman bann dimoun. Zis lakoz sa, parski tro gran fitna, zot pe anbet dimoun, zot pe pran pli gran fortinn ki bann dimoun ena, setadir zot iman. Mo dir Kadi Mansour ki pa zwe sove, pa zwe sove, pena pou vinn, sipa dan, kouma pe dir, dan tel masjid, pena pou fer tousala, res dan ou masjid mem. Swazir ou zour. Mwa, mo pe dir, mo pa pe dir mo oblize fer sa. Taler ou pou dir mo pe dlo dan ou. Me mwa, mo dir, swa mardi, swa vandredi, si ou le enn lot zour. Li pa oblize akote minbar. Okenn plas mo pa'nn dir ki obligatwar. Mo ti dir li, fer li, parski ena plis linpak zour vandredi, me li pa obligatwar. Pa neseser akote minbar, pa neseser zour Jouma, swazir ou zour, me pa sove kouma enn kapon dan sa serman. Ou'nn sove kouma enn kapon dan deba, pa sove kouma enn kapon dan sa serman la. Swazir ou zour, swazir ou ler dan ou masjid, devan oumem ou bann dimoun, ou bann swiver avek, fer sa serman la, fer zot filme, met sa lor YouTube, met sa lor Facebook. E krwar mwa, la'natallahu minal kazibin. Allah so parol hak, san dout li hak, Allah so lanat pou desann lor bann manter. Finn ariv ler ki Kadi Mansour aret sove dan sa serman la, mo dir so bann swiver avek, zot bizin fors li fer sa. Fer sa serman la, si li pa kapav fer sa, Sheikh Khalid osi, kouma enn sef kapon, zame inn fer li, dan sa ka la, mo ti pou konsey Kadi Mansour aste de tasbih. Pena TVA, li pa ser nanye, aste de tasbih, enn pou limem, enn pou Sheikh Khalid. Toulede pran zot sime al Liban, al fer tasbih trankil dan Liban, aret anbet dimoun avek zot munafikat e zot lipokrizi. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki par sadka Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par sadka Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, bann awliya Allah, protez nou kont sa de gran pwazon pou din Islam, ki apel Sheikh Khalid e Kadi Mansour, e protez tou nou bann zenerasion ki pe vini kont sa gran fitna ki apel fitna Ahbash, e ki, inshallah, Masjid Al-Aqsa pou et libere de sa gran fitna la, e ki, inshallah, nou, bann zenerasion ki pe vini, pou prezerve ziska zot dernie lesouf lor Sirat al-Mustaqim. Wa ma alayna illa al-balagh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.